ganlyniad yr Unawd Offerynnol i'r rheini yn Ffês 2 yn Steddfod Sgrin Ysgol Henry Richard eleni. Nawr fe gafon ni dipyn o amrywiaeth yn y gystadleuaeth yma, 6 yn cystadlu, ac fe athon ni o gael cornet i'r ukulele, o jazz i waltz. Felly diolch i chi gyd am gystadlu ac am rhoi gwledd i fi i ferniadu. Fel hyn... fi'n ei gosod nhw. Yn y safle cyntaf, fi'n rhoi Elin Williams ar y piano. Oedd cyffyrddiad hyfryd iawn gyda ti Elin a dynameg a lliwio celfydd iawn. Felly diolch am roi perfformiad cerddorol iawn i mi. Yn ail, mae Malen Jenkins ar y delyn. Nawr eto, oedd na berfformiad cerddorol iawn yma, a ti'n cadw'r tempo cyson na sydd angen ar waltz drwyddi draw da iawn ti. Un peth bach falle, gofala bod bys fawr y llaw chwith yn uchel drwyddi draw fel bod ti'n cael y meistrolaeth na o'r dechneg ac o'r holl rediadau cyflym a fydd yn dod mewn darnau mwy heriol. Ac yna yn y trydydd safle, fi'n rhoi Delyn Davies ar y piano. Oedd hi'n hawdd iawn gwrando ar Delyn yn chwarae, achos oedd hi'n llyfn iawn ac yn dod yn hawdd iawn i ti. Gofala eto bod y dechneg di yn cael ei feistroli'n gywir, falle bod eisiau dy law di bod ychydig yn uwch mwyn gallu chwarae'n fwy ystwyth yn y dyfodol. Ond diolch i chi gyd am gystadlu a da iawn chi.